Hnub no tshaj tshaj ntuj na, kuv yuav muab phooj ywg txhib tshiab rau kuv tus me ntxhais hnav. Hnub no kuv tus me ntxhais yuav mus nrog Pav thiab Vaub Kib thiab Los Npes lawv ua si tom phoj na, es caw nej sawv daws saib seb lawv mus ua si lom zem npaum li cas thiab zoo npaum li cas na. Luag, los nrog kuv ua si, peb mus saib tod. Los, peb mus tom no. Qab no ntawm no qab hab zoo nkauj dua li. Los peb mus tom no zoo nkauj kawg li. Ha ha, los tom no, peb mus nrog Pav ua si, ua cas zoo nkauj dua li Pav koj na. Pav, Luag, Vaub Kib, los peb mus tom no mus ua si. Pav, cas tawv tawv yau dua li, los tom no peb mus. Los peb mus ua si ntawm puag nab no. Ces los tom no, Vaub Kib, los tom no. Luag, cas koj ntxim hlub li, los kuv plhws koj lub taub hau seb. Pav, Vaub Kib, caum kuv los tom no, los tom no. Luag thiaj tseg, peb yuav mus, tsuag tsuag. Los caij lub tsheb ntoo no, caij lub tsheb ntoo no tas, peb mus caij lub tsheb yam no, caij lub tsheb yam no peb mus. Los tom na, los nce lub roob no, peb mus zoj saum lub tsheb no. Los nrog kuv ua si, kuv thiaj li lom zem rau kuv thiab li na. Ha ha, Pav, cas koj txawj ntaus tes luaj, ntxim hlub ua li. Los npem los kuv nias koj ib pas sab. Ces los peb yuav pais, Pav, mus los tom no, peb mus ua si. Pav, los npem, los ze ze ntawm kuv tsob plhu, los caij lub peb yuav pais, peb yuav mus ua si tom no. Ua, kuv nias koj ib pas Pav.